şükür ya Rabbi. Ekber, beyimiz yaşıyor. Babam sana şükürler olsun. Beyimiz yaşıyor. Baba, geleceğini biliyordum. Ey benim aslanım. Ey maşallah. Ya ben öldüm. Ya sen dirildin Ertuğrul. Düşmanın tuzaklarını bozup babama döndüm. Hoş geldin. Hoş gördüm Halime. Geldin Ertuğrul Bey'im. Çok şükür döndün. Hoş gördük Aslan Hatun. Kardeşim. Ey maşallah. Hamdolsun beyim, Rabbimize şükürler olsun. Artuk Bey. Gelin bakalım buraya Alpler, gelin bakalım. Hey! Aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Nasıl? Hey aslanım benim. Beyim. Aslanım. Beyim affedesin beni. Koruyamadım seni beyim, koruyamadım seni. Beyim affedesin beni. Benim için kendini siper ettin. Yaralar aldın. Dündar nerede? Seni kaybedince obamız dara düştü. Dündar Bey oldu. Hallı pazarı satıp Emri nerededir Dündar? Göçmeden evvel Hanlı Pazarı satmak için gitmiştir beyim. git pazarımızı kurtar. Haydi Alpler! Hanlı pazara!